Renge, hama ne namna mnonao, ye mkuu wahe daula, ngondziyo, shumba ha shumba, pvadzima no wakanda wahe nyumba, ili weleza ye mkuu wahe daula, ze hazi ikao haina shumba idzimao, yazifanyao. Watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngamdjo uka radhi ba msaidie hapvo hali kalimani ni Excellence Président de l'Assemblée. Ba ngapvo mdjo hadja hanipvoho ba ngole kalima la shikomori. Donc hanshindi hanipvoho le kalima la shikomori. Sha ngamdjo kabala nguhozani mi, andzo mtsike mdile, ba zeno wakati ntsashi, ba nge ndo singari swabashi du, rishukuriye Mnyezi Mungu, itsambwa pvanu piya, enamna alhamdulillahi, rashinda rilo usoni, harumwa upanga unu, umpaudo unu, wa ukale we inu, rikena structure scientifique ya ushinda ido contrôler ze ndrongoo zahe maesha hatru yontsi piya. Wenge, apvo ngaripveshelo marahaba, waziri, directeur wa INRAP, ne personnel piya, mwana wa 430, walo 230 ya pvaha, ntsudjuwa wadjuwa 2330, ntsunda 2300, ntsunda ipvi. Sha ala kulli hali, mndru ngono kazi, ndrongoo ngazendeleao, na omba Mungu bo Hamza, wandru wao ngwao wafanye hazi. Sha mndru atsilipvehe mwana likoli hata hadja 11 heures, haro Hamidi hamba ngudjo arenge mwana. Neka wala ndo wafanya hazi. Epvo nge kapvatsi hata maelezo harumwa zinu kuzimu. Yande maesha ya hatru. Ndo maesha hatru ka hatru. INRAP inu ngwao pvanu, he maesha hatru zambwa pvanu. Kukati covid hadja, wo mengoni mwa wandru. Ze structure kada zini izo harumwa mbwana raka ifanya hata Mnyezi Mungu adjaanlie karishari waswili. En tout cas, rambilwa, ne dunia kamili kari, kamenga no mwaze ntsi, washinda, wawana, no wademu. Ngapvo mze ngaruta bashini, nipveshele marahaba ma partenaire wahatru wontsi piya. Ranomba uma bilatéral, ranomba uma multilatéral, enamna waridunga rilo pvadzima, harumwa mbwana riwanao, riwaswili Komori, harumwa émergence 2030. Sha, raha ridja waswili yaunga mwana wezi djiri, emabawe yadjiri upiya pvoko, lazima ritsanganyihe, riwane nao haka ilo dauzo Mnyezi Mungu arinkao, yaone zila capacité zahatru. Hau yarambiye uka tsimnikani ze capacité, tsimnikani ze ntsida, nge lazimu leo mzirumiye. Wenge apvo lazima riwapveshele marahaba, izo wafanya piya, riwaombe, waridunge harumwa ndziya inu, izo randzo rifanye, he faida yahatru sontsi piya. Ndanambe heli djwaba hainu rizamba umalani piya, kaba hayi dunia ngiyo mdji mdzima. Yapvo ze ndjema zidjoka hunu, ka Mungu apvendze, ngazidjo fayi ye dunia kamili, ha usikitifu. Eka wadja ndrongoo ndziro, zo tsufayi ye dunia kamili. Mwono ka covid, halawa harumwa ntsi ndzima bahi, hende harumwa ye dunia kamili piya, piya, piya. Ze nkodo za wana hunu piya, kapvatsi nkodo yafa wandru, hama ndo wandru wafa harumwa covid. Bege zila nazisome. Zisome ka lazima renge dhwamana zahatru. Heze mpande zontsi piya. Hauwana ne mawade, mabade ya mawade yani. Zilisome ka, na rizirenge dhwamana izo risome ukale we inu, ngasi dunia ndzima. Lazima mndru kana udjo ufunye matso, eka uono ndrongoo zidjiri harumwa majirani. Lazima uzise, ushinde, hani za ufanya. Wasaidie, hauka ha usikitifu, ngarizidjuwa hunu, eka omndro undjiya harumwa jirani, yapvo tsodjo haho. Pangi apvo marahaba mendji mumsaidie, hazi mfanyao. Mwambeni uka ngasi tayari, rimsaidieni, ngo hazidjalo we urisaidia kabisa ndji we msaidie. Wenge ngaridjo husaidia, ze ndrongoo zinu zindje ndziani, riwono ye présentation yafanyiwa ni directeur pvala, ze besoin mtsahao, harumwa mapesa, mtsikena hamu, ba ngaridjo fanya za kufanya fuka, ya utsi mapesa yendo yalatsiwa, sha rele ya uka mapesa ya investissewao, ho unono wahatru. Bange upande uwo, ngari makinishaoni. Mwambeni kwezi watukufu kaya, pvanu ngasi harumwa mbade za pewu zidjao. Zidja harumwa mahalani piya. Ngamwonao mengoni mwa ze sifa za Mnyezi Mungu, ngasiredja harumwa zinyama, ngezidjo waswili. Wenge wa Mnyezi Mungu randza na rishukuru Mnyezi Mungu. Sha, lazima riwane neze ndrongoo izo. Hauka izo zidja hindri, izo zidja he aya Mnyezi Mungu hamba ukaya, إني جاعل في الأرض خليفة. Hambia malaika uka ngambeho mwanadamu. Hamba, يا الله، أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Inge pvoho wandru wapvo ndo wamenye dunia, wado tadamu. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك, nasi ngasi pvanu ritsungo ufanya sabi za baka, mke makini, إني أعلم ما تعلمون. Bo nge iyo nde résumé ya hiza rantsi pvanu. Ridja pvanu ngariwano na mabade kadhalika, yanu yalanda, wandasi wanadamu ratsodja nao, nda inu wambao environnement. Ridja rikase environnement rimenye, emala mabade yao ngadjiyao. Sha, kartsi ya shuwa, lazima rihime leo, ri affronte, waka, ezo mana zadjiri ndizo rafanya sisi. Mange apvo narihime, ritsifanye mba mzaha. Ritsifanye mba mzaha harumwa mabade yanu. Haka ngadjao harumwa ze shahula, shahula shahatru. Eka nda hunu ndani hatru hau eka nde zilo pvondze. Mange irapolo pvanu. Wa contrôler zilo pvondze, zitsidje zitaabisha. Sha hapva zilo hunu tsena lazima wa contrôler, zifanyihe he namna lazimu. Ka hale rikanda rilima. Munu hale mtsovu za nkuwa mwa uheya. Kuvuli za ntuda, mwembe uheya. Idu za kaujira ba. Hapva haidja, enema iyo ipvunguza, ngwarengao produit pvondze wadje watriye ili rilime. Sha, ye produit ila ngedja adapté one ntsi yahatru bo Hamza. Iyo nde hadisi kuu ya lazima ifanye. Engedji adapté one produit, uka ye géographie haini mahala ngona umkontsi wahao, na ula khususiya wahao. Produit djo ukiri mahala fulani, engedjo ukiri hunu. Apvo, eka ngedjo ukiri hunu, apvo ngasi makini, uka leo inu eyembe, mabwabwayi, ze ntsambu, zidjo limwa hunu kapvatsi takataka. Halafu ri contrôler zilo ula pvondze zidje pvenge nyinyi, ma commerçant mcontrôler o ze ndrongoo pvondze na mke makini, babala Hamza katsi bala ya mtaabisheni. Bala nge pvanu msaidiyeni, yasaidiye daula. Mge kwezi watukufu, marahaba mendji, ngaromba mkaya leo inu raka ufanya eshuhuli inu, sha bo Hamza, bo Msaidiye, fanyisha wira kumkontsi, yido djo wona inamna duka ukantsi, kado ndzima ntsu ngapvi, hau mezi mingapvi, sha wanadamu, wa conscientiser wane muhimu inu, et surtout wala wana wadji impliquer, wadjitoa fidiya wafanye hazi harumwa irapu, wa encourager hizo wafanya, riwasaidiye washinde waswili, he faida hatru sontsi pia, hamara asaya, tsizamba pvanu, raridjandisa ukaya, ngaripve hao, ritrangalia hatru harumwa ndanya swama rukweza wadjeri, Mwenyezi Mungu arihafadhwi ne mbayo haka Mungu apvendze, wange hasatse, masatse na marahaba mendji bo Msaidiye, eshuhuli inu ne mwaitaka, mwaitekeleza pvanu, ipviri indro marahaba mendji, wananyasi, mwarihimilia pvanu, yeka ambassade de France, yeka OMS, ye Union Européenne, yontsi pia, ngarimbishila marahaba, wassalamu alaikum. Alors, testons. Ewa. Ama, ni namna ridjuwa ukaya ye raisi wahe daula, pvadzima no wanashama wahe sirikali, wangaliyao enamna warumishi wahe INRAP wadjitayarisha ili wabasauwe yentsi harumwa miva mindji, unono, dima, ulozi, ze ndrongoo izo pia, wananyasi wa INRAP, wawo utaalamu ikao ndo walo nuwo, no ujuzi ndjome, waengelelea, wakati wakaendelea na misomo yahao, isababisha leo, enamna mwonao, wananyumba wao, haina jumba yapvo, ngilona ye madda mahsusu, Hau ze ndrongoo mahsusu ikao ndo za wastahiki. Iyo nde mana wanashama wahe sirikali, ye mabalozi wawakiliao ze ntsi zahawo harumwa Komori, na wadjao makungumanyo mbali na mbali, wadja leo harumwa le jumba la mawakala, ili wadje washarikiane ne raisi wahe le jumba la mawakala, wanashama wahe sirikali, ne mudiri jimla wahe IRAP, ili waone ze hazi mbali na mbali, ne mitwalaa mbali na mbali ikao ngefanyiwao no wananyasi wa IRAP. Iyo nde muhimu yahe ze hazi za leo na maudu, ndo ujuliza wa Komori ze hazi ikao ngezendelewao, ne mitwalaa yapangwa, ili ubasauwa ye ankiba yahe ntsi pvadzima no wananyasi wa IRAP. Hama ne namna mwaishiya ye waziri wahe ledima, ulozi, ulanga, matembezi, mtsezo mboneso, kalimani wahe sirikali yaonesa ukaya ye nde mndru yatunga ye institution yinu, yaani ye direction yinu. Waziri Houmed Msaidié, ye nde mndru yadje fikira ya hudja na shirika au idara hama nda shirika harumwa entsi ya Komori leo, hama ne namna zaonesiwa ni mwahe nde uwo ukaya, mawana wakati wahe, mahakama wa Unu hatru, baraka ya Mungu, wananyasi wahe santé ya IRAP, wandru washindi wahe le kafa lahe Covid. Yo nde mana hukuu, wana majumba mbalimbali mwaona wanu, haina jumba ndzima yanu, ilona ze biswara zahazo, ne ze taratibu, ne misomo, ne mitwalaa ifanyiwao no wananyasi wahe IRAP. Donc, inde i, yo nde mana hukuu, département santé et production animale. Wanashama wahe sirikali, yo na laboratoire ya santé animale et zoonoses, hau trendela ne mhuu wahe daula, donc devant vous, ngeri rais makatiano wahe le bara la Afrika, wandjiao shumba ha shumba, wangalia ze hazi ya ndera handisa Covid na ya hulwa na serikali, exactement. Minhum mkodja honesani ino de. Wenge, ngamshukuriao. Ino de séquenceur ya handa ya isi. Bon, karasubukira ivinga labo, un appareil qui coûte très, très cher, ikao amba yo sensible soit. Waka 30 juzi, leo kwa 230. C'est un appareil qu'on utilise pour l'application du séquençage au MES. Les séquenceurs. Les séquenceurs. Inde ifanyao surveillance génomique na. Angalia ezi variantes. Angalizi watukufu wa picha, ye mhuu wahe daula nane muhafidha wa nesiwa la Ngazidja, waswili wanashama wa sirikali ngwadjumao zuru ze stand, hawona namna ikao ndo wandru ina tayarisha ze stand. Ukaya wananyasi wahe protocole yahe le jumba la mawakala warenge ze dhwamana zahao, razidjana ne djio hundra leo hundra maudu, ili ya hafla yinu ipvire he namna ya lazimu. Renge, hama ne namna mwonao, ye mhuu wahe daula ngudjio shumba ha shumba, pvadzima no wakanda wahe IRAP, ili hweleza ye mhuu wahe daula ze hazi ikao haina shumba ndzima apvo yazifanyao. Renge, ndjema hama nazidumu harumwa entsi. Djapvo kole djuu la leo, harumwa sashenda sachiyo, wa Komori wontsi, wanashama wa serikali, ya Ngazidja, wana mabunge wa taifa, na wa Komori wontsi, haushangiriwa ne mhuu wahe daula, pvadzima na baba ulozo waziri Houmed Msaidié, na ridjo hundra harumwa Hôtel Héritage, harumwa mahafala ya mtakabadhisho. Programu zahe mkutano ya ubasaua hazi. Lakini wa Peter Bouchon, ujeshereka président. Ze standard ikao ngamzionao, ze shumba ikao ngamzionao, ya mhuu wahe daula yandjia shumba ha shumba, pvadzima ne mudiri jimla wahe mura, ne mateknisien wahe mura, na ne madhwamana wahe wizara, waelezao wanashama wahe serikali, ne fani ya hezunda zinu, ezinu ngazifikiri urongwa mbili, ili ubasaua ye maesha ya ntsi. Halafu ngedjo kasi panga ya ename tina hata kari ya juko produit chimique. Yano sho stériliser, ripasteuriser. Halafu inde haluwa ya manioko. Rafanya hata nde farine ya mbogo. Cake, sablé, madeleine. Crêpe, surgelé. Watrangazadji wahe ntsi wekao wahe jumba la ORTC. Kasina twama ya ukaya, wahale shughuli zahawo Héritage. Holiho, busashenda, ngaridjoka pvadzima, ye wizara inu. Rege, zeno wala matangazo za ntsi. Ngariamini uke hazi yikubwa ikao ndo wazifanya. Kuhusu ziada riziki. Huko, kwa matangazo ya mandzishi, kwa watu wa wajau. Kwa kila. Na uzaha, wa baadhi ya Assalamu alaikum. Département ya Equatorial, msiru wa ntsakavu no wa baridi, nane miri iliyo yapvo lazima ihifadhwi na shikomori, nane ulanga wa baharini, ikwamba hivi ngandjoheleza eza juu, mwanamshe wao kundjonisa eza ubari. Eya, ihudumu inde miri ikao upasulwa nkuni shani ya shikomori, mri ikao wote, au haku, mri wa shihatu na mri ba, mri hindi, ikao ngila mri kwa biwa, au kayango mshashi haku. Ngapvo inu iparo aloe, na inu ramba oka ya konyonde, sha ndele konyonde la shikomori. Na pvale makonyonde ngao mendji. Sha ngapvo ila shihatu, ikao ngarilitwali ya wapvaha ridjo rone ze valeur muhimu za hali. Ngaridjo kela konze ngilo na faida zindji, hama cancer, par exemple, sha ngarilitwali ila hatu, ridjuwe ze faida za hali. Wala msio pvanu, nukuli mwanamshe wangu, ya msika. Daula, wanashama wahe serikali, ne waziri, mlozo, kalimani wahe serikali, Yesu, Rege, Wakomoro, Wakomoro, Rege Mfuvu, Rima, zilungu za, mkono mabose, harumwa dunia, bali Mkomori, katika mungu za. Alors que ça fait plus de 20 ans là. Ah, mungu kacha. Voilà. Zori, zori. Na miswala ya utsaha wana wa Komori, ya kudjosoma, wontsi na hundani, ya hundre hazi ya fanya, tsi mpaka ndo haki ye daula. Isaka ndo harumwa ze serikali. Sha watunge hazi za mihono, ili wana wa Komori watunge hazi, watunge ye maesha yao yao. Zizonesa ro, wakaya, wanashuka wandika watambishiwa wanu, haina shida yao, ishona mahutajio ya hashu. Haina shughuli ndzima. Ezanu mdjoziona apvo, zoka zidjana wilaya za Djabani, ezo zifanyiwa, wana wa Komori watartibishiwa, wasomwa ne INRAP. Iyo nde mana mkuu, ye mkuu wa daula, hukubana no wanashama wahe serikali, ye madhwamana wahe wizara ye lima, wamonesao ye mfanyike ya haina shughuli ndzima yao, neze hazi, neze kulio, ya haina shughuli ndzima yao, ili Wakomori waelewe ukaya ezana zilio haina shughuli ndzima yao, zo zifanyiwa harumwa entsi yahatru, kazidjana pvondze, zaridjilia, watsoka ntsi, wapanga ya ilmu ne maarifa ikao ndo walo nayo. Ndo ushinda riwone namna ya ukaya izaye à partir ya pale. Ukaya milieu naturel, le milieu wa douane des conditions. Donc, pia les températures, les qualités, c'est ça. Ça, apvaha yinu, ngasindao zizalisa, ha urenga toutes les conditions naturelles, halafu, zana naturel, naturel. Voilà, ça va, artificiel, naturel. Namna mwonao, ule pia mwando, yanao, ko wanu wana. Inu ya utengeza, ya utengeza température, ya utengeza, Ce qui est intéressant, ngasina harumwa wana wa zaidi ya 100, waroha harumwa féminin. Yapvo, c'est l'avenir. Harumwa sécurité alimentaire, surtout harumwa ze ntabu za leo. Urangala hunu wanu wana wa harumwa les fourmis. Yapvo ngasina espèce, donc, on a croissance très rapide. Wako au bout de 6 mois, ngasina kana mkungu rahanai. Yapvo, haizo, tsi ndo haza, Monsieur le Président, na wena waziri, niveau nilo, c'est la première expérience ya fanyishiha, ya fanyisha, nike dzina leo, mdzadze wa mwando, wa songeze, kenino, haukaya pvanu, katoka kucontinuer hazi, waziri pvahe ya nike dzina, harumwa ye mbaba, Imam Alpha, directeur ya nike dzina harumwa génération future. Kafuke mbaba ndami. Ngapvo msaidie nguko mbaba hangu. Zizonesa haungo kaya, ye mkuu wahe daula, awazima, wanashama wahe serikali, wadjau, Voilà, mnafanya expérience. Sarifanya. Na mfanya harumwa heli. D'accord, ok. Au labo, kazi baki zenu. Zalisa. Engeze fise ukate masudani wa janibu zikanda. Ewa, zitore. Zitore mabahari, baharini. Haina shughuli ndzima. Apvaha yinu, yela ndo kaza nzao ya bukaza. Harenge mbuji. Inoko hamba moringa. Inu rimekubra kwa ilasi ya huno Hatsobo. Ça serait très difficile. Surtout kwa sous la Harumweni. Kaleo, na wotizani, ya moringa, yafanyiwa Komori. Yo. Hikima na akili na msomo. Wana wa Komori wenda wasoma wahadja, wadja wafaidishe yentsi yawo. Kuma, we système ngandzo wambe ndo sur le terrain ndo wonde. Parce que ba vêtements, c'est original. Mais namna zinu ngo za, ndo wonde espèce malango aranzi. Ce sont des zinu, izo, yenda wana watarajiao, wana wa Komori, wahundre hazi wafanye, sha wadjao. Eka wafanya zihazi zao zinu, wabuhe wandru wadjao, zinu tsoka zifanyiwa, sha wandru wazirumie, wazihule, wazirumie. Iyo, ifani kikuu yahe mkuu wahe daula. Hako, musashenda kabili. Zizonesa nokaya zaidi ya wandru 50, hau 450, hau wana mashirika 50. Leo, sashenda za djiyo heritage, le kuria, isigara wandru ya hikima ikao ye sirikali waitwalia ili ze ndrongoo zinu zikaze kifu ni kwa hii mwana Mkomori yahundre hazi yafanye. Nangani ni ikijiro, Monsieur le Président. Normalement, mpango ya ministère. Kwa ngarifanyao évaluation des stocks, ridjuwe ye stock yahatru kana, est-ce que quantité produite wa winsi ya, zile mbweza, ngazishinda disponible, zile zizo kwenza, kana ushinda zile. Ala ko rifanya msomo, nga mo 2019 hata 2020. Rishinde riévaluer ye stock yahayo, bono kana, ye quantité iliyo ho baharini, yo nyingi sha i exploite. Ye manque à gagner yahayo, ya jiri maje, parisa kana ye taux de mortalité yahayo naturel, c'est-à-dire ridifié, parce que ye cycle, durée ya mbweza, yo shashi. Bala kaisa izaya, mbweza femelle izaya, bala nga ilo ya hafa. Parce que makati la ya zaya, wana, yo aria, ama unu mkuu aria, bala, à un certain moment, kasuma nje, bahe. Après, wana wasa wa dispatché, yo dji, yo abo kati ya sale no, yo kufa. Donc, e manque à gagner, parce que naturellement, ze mbweza ngazidjifio zindji par rapport zo sisi rilo wao. Na bunga ridjo kana ze mbweza zinu sufu kayao, zo haute valeur commerciale au niveau international. Na bunga ridja ze mbweza zidjifia. Kasina mrenga, abo ze zinyama ziro djina hula, wa. Wakati wa kulo, wangu djwaje kandwa lewe ya hafa, rentsi ula ya zaba kutomto. Ni mama ya hafa, bo yetulera. Ça, il faut que tu la communauté. Par contre, il y a un amour, mais pas ça, mais c'est masoya hao, kamili mashahawa. Kwa hazi fanywa hawa hawa baada ya kufanya hazi mweza, alikuwa stock. La d'une manière générale, ma Comoriens ou quoi, ouais. Manque à gagner. Ngamba tsena hamwe ye, nafanya suivi. Labda nafanya évaluation hisa, ngasi mwa cogest, mwa gérer, namna ye mbweza, apvo suka na makati. Kusema ye étude rafanya, makati rafanya étude, apvo kana makati ko, i date ka, au période ka, uzo zaya. Apvo sufanya fermeture. Kare ufanya essai ya mwaha, ka février, bala fanya ouverture. Ripase quantité namna haja, ikanyinji ta wambaka etone ma pêcheurs. Parce que uhenda amba vititi ya mngo tsungu parisa, zina mbweza. Hale mdodo nda de quelques centaines de mètres, ngo parisa mbweza ndzima umbili. Par contre, makati rafanya na cogestion, riparisa kana zimbweza, na période ya bala, wakati rabua, ufanya dakika mbili, ngo pariso mbweza. Apvo rujua kana, rujua reproduire mbweza zinji, rujua fanya juzi la hatu, rujua reproduire mbweza mwe faida, mwe. Apvo rutoshe la reste consommer, mana katoshe la reste consommer, si akulabu, surtout si wangazidja, si kari mbweza par rapport no, Si mazarifu, si mazarifu. Si mazarifu kwa limbweza.